seh. Thawngṭha bia nangmah rak chuaktu fanu fapa nan dihlak cungah taksa thinlung thlarau nunnak thluachuah thar Bawipa nih pe ko hna seh. Tuzan thawngṭha kan hrawm dingmi kan crusade zan hleikhatnak ah Hebrew dal hleikhatnak zoh lai i zumhnak ti kha tlang i si. Zan ah ka chim manh lo ca hleikhatnak tu hi tuzan ah kan lim manh si le lim khawh kan zuam lai i kan lim manh sual si le thaizan ah kan pek ṭhan te lai. Zumhnak dal hleikhatnak kan fian khawhnak hnga dal hra donghnak te kha ka van rel ṭhan ta lai. Kannih cu ai let i a tlaumi kha kan si lo. Zumhnak a ngei i khamhnak a hmumi tu kha kan si. Hebru cauk nih tutan ah kan chim lengmangmi Judah biaknak le Khrihfa cawi a thlaiṭi tikah Judah mi hna hi vawlei serka tein Pathian nih ai tinhmi tlam a tlintertu dingah le Pathian idea a rak hngal hmasatu, Pathian duhnak a rak hngal hmasatu rak si. Vawlei cungah hin Greek mifim pawl nih zei hi dah a ṭhawng bik hnga tiah vawlei cungah hin an tuak i Aristotle te hna, Plato te hna, Socrates te pawl hna nih vawlei cungah hin a ṭhawng bikmi hi idea si ti si. Zeizong vialte hi idea lo in ai thawk kho lo ti si i kan i hruk eimi hnipuan hi angki a si hlan ah hin a tuahtu ding nih a idea a um hmasa i a ṭhit dan nih a pungsan idea a um hmasa i inn ṭha ṭha kan timi vialte hi a sak hlan ah engineering lungthin ah idea um cia. Zeizong vialte na ṭhutnak ṭhutden siseh ni nih kan manmi le kan hmuhmi thil vialte hi ai thawk hlan ah a idea a um hmasa mi si. Cu idea cu a ṭhawng tuk i Bangalore sianginn a kai lio te ah hin SIM card kan rak hmanmi tawnmi te tu telephone i SIM card kan hmanmi ah hin Vodafone timi te rak um i cucu SIM card te khan rak cawk i Bangalore khualipi i MG Road kan rak timi lam nganpi bak ah hin signboard nganpi an rak tar i SIM card a hmanthlak te Vodafone timi SIM card te cu rak ṭial i a tangah an rak ṭialmi te ka bil kho bak lomi cu idea can change your life ti te rak ṭial. An SIM card te kha idea ti kha rak a rak si. Vodafone timi idea an rak thlen i idea timi SIM card te an rak tuah i cu an SIM card cawnianak te cu a SIM card min ti kha idea ti si ko. Cu te cu hman an tlang a tangah an ṭialmi te ka duh tum te cun idea can change your life ti te rak ṭial i cu te cu ka rak duh tuk i sifak mi hna hi rum lakah a thleng khotu hna hi an idea si. Sipuai timi fang khat in ai thawkmi si. Cu idea an ngeih ahcun cu idea cu an nunnak he a thleng. Nihin ni ah window a tuahtu Bill Gates nih hin window a rak Microsoft i window a rak hmuh lio ah hin a hawi a rak chimh hna i ca a rak cawnnak ah an rak chimh tikah a rak chimh tikah a si kho lomi si tiah man an rak zum lo i mihrut ah an rak ruah i sihmanhsehlaw sianginn ai din bak i a hmuhmi window idea cu ṭha tein vawlei cung ah piah khawh caah nihin ni ah vawlei cung mirum bik ah cazin ah a cang i ca pakhat te ṭialmi cu ca khat cawn lio ah ka hawipa he ca thiam tuk i ani MA tiang a chuak i kei ca ka thiam lo MA ka dih lo nain MA a chuakmi ka kut tangah rian an ṭuan kho ti. Zeicahtiah idea a neimi cu cu idea cu zei ruang dah a ṭhawn tuk ti cu a thi kho ve lo. Nihin ni ah vawlei cung a thirtertu ISIS kan timi hna ralhrang pawl kan timi hna idea khi khoika a rami idea le si te cun Bin Laden idea si. Bin Laden nih he tiah a idea kha an chungah a rawt hna i cu a rawtmi hna cu an thi le an sa an lut dih i cucu America nih an tuak tikah Bin Laden hi ralhrang a si kan ca ṭihnung a si vawlei ca ṭihnung a si tiah an ti. America mipi zong a doh bak i a chim bak caah America nih meithal kuan in thil a kek Bin Laden an kah. A idea a neitu Bin Laden a thi nain Bin Laden idea kha nihin ni tiang a thi kho lo i ralhrang an um peng nak a si. Nihin a vawlei cung pin a duh cemmi uknak ah hin a duh cemmi hi democracy uknak si. Hi democracy uknak hi Plato te hna, Aristotle te hna, Socrates te hna, vawlei cung Greek mifim mi hna nih an rak hmuh hmasa mi idea si. Cu hlan paohpaoh hi vawlei cung pi hi dictatorship minung pakhat nawlneihnak bak in rak um si. Cucu Rom nih vawlei cungpi kha ṭachiah hluat aana in a rak uk hmasa i cu a ukmi cu Rom ṭhawnnak kha Greek nih a van tei bak. Sorry, Greek nih a rak uk hmasa i cu Greek ṭhawnnak cu Rom nih a van tei bak tikah Rom nih vawlei cungpi kha ṭachiah hluat aana amah nawlneihnak bak in a uk tikah mipi nawlneihnak kha pakhat hmanh hman khawh si lo. Cu tikah Greek mifim pawl Aristotle te hna nih Plato te hna nih minung pakhat duhning bak i vawlei cung pi a hmaan lo mi si. Zapi duh khawhnak democracy idea hi a ṭha tiah he tiah ca an ṭial i hohmanh nih cohlang lo. Greek pawl hi mi depde an si, mi hrawkhrol an si. Anmah an ṭhawn lio le vawlei cung pi an kan tei lio ahcun anmah nawlneihnak bak in vawlei cung kan um. Kannih nih Rom nih kan van tei ve hna tikah an idea si ko pakhat nih uknak kha a ṭha lo tiah democracy idea chuahpi ṭhan tiah ti i a titu pawl hna thah tiang zong an tong i sihmanhsehlaw Aristotle a thi, Socrates a thi, sihmanhsehlaw nihin ni ah Plato a thi. An thi nain an idea kha nihin ni ah pakhat a thi kho ti lo i an thih hnu kum tam tuk ah an idea ṭhat zia kha vulei pi nih a theih. Nihin hi a thi cangmi idea nih vulei pi a kan uk cu. Khoika dah rumnak a tam cem hnga tiah ka ti ve. A donghnak ve kai fian mi cu thlan mual ah hin rumnak rak tam cem lai tiah ruai. Zeicahtiah Michael Jackson te hna nih voi khat concert an tuah million million an mui. Cu an fimnak cu an thi thlan mual ah phum chih thin. Michael Jackson thlan kha va va co selaw a thiamnak vialte kha vai lang kho selaw kan hei rum lai ning ti. Ka chim duhmi cu kha vulei pi bak hi a thi cangmi idea nih a um si. Cu idea cu meithal kuat nih a that kho lo i zeihmanh nih a that kho lo. Vulei cung hi vulei sem hlan tein Pathian nih misual mi hna khamh kan si te lai nak ding le sual i kan tluknak kan thluk cang hnu ah hin amah he kan i rem ṭhan i amah sinah zungzal vancung i kan um khawh te lai nak ding pale ding Pathian idea hi minung nih kan hngalh hlan ah vawlei ser hlan ah ai thawk cang mi si. Pathian nih thangṭhat siseh. Vawlei cung mifim mi hna idea hmanh a rawh lo bantuk hin Pathian nih vawlei ser hlan a neih cangmi a idea kha ai timh cangmi kha van le vawlei rawk hmanh selaw keimah nih tuah kai timhmi ka chim cangmi ka bia hi kaa khat zong a rawk lai lo ti Pathian si. Hallelujah. Mah cucu zumhnak tiah a biafang in kan hman lai caah zumhnak kan timi hi zei a si? Pathian nih a tuah dingmi a idea a ka in a chimmi bia le Pathian nih a tuah hnga dingmi bia in a rak chim chungmi rak hngalh fian khi zumhnak neih kan timi si. Pathian nih thangṭhat siseh. Cucu Israel mi hna nih vawlei ser hram thawk tein Pathian nih ai tinhmi a idea vawlei khamhnak ding pale ding vialte kha Judah mi hna sinah profet hmang in a chim hmaisa i Abraham hmang in a chim hmaisa i David hmang in a chim hmaisa i cu vialte Pathian nih a chimmi bia cu a rak thei hmasa tu kha Judah mi an rak si, Israel mi an si. Kum 40 chung ramcar ah Pathian nih a thlang in mana in siseh, lungpi sung ti in siseh, khuaruahhar vialte in siseh, a rak hmuhter hna i sihmanhsehlaw Jesuh Khrih taktak a simi Pathian idea tlinnak, Pathian lungthlitum tlinnak, zumhnak hrampi Jesuh Khrih a pek hna tikah an cohlang lo i annih cu an tlu ṭhan i an kir ṭhan i hika Hebru dal hra donghnak kan chimmi ka si. Sihmanhsehlaw kannih cu a tlu ṭhanmi kan si lo i a kir ṭhanmi kan si lo i Pathian nih voi a ser hlan in ai tinhmi idea vialte tlamtling te i a phuannak Jesuh Khrih zumhnak kha a cotu kan si. Hallelujah! A neitu kan si. Cu Jesuh Khrih zumhnak nei loin aho hmanh nih Pathian lung ton khawh si loin cu Jesuh Khrih lo cun ahohmanh nih Pathian lungton khawh zong a si lo i Pathian planning le Pathian idea vialte khi cu Jesuh Khrih Pathian idea vialte ai phuannak a simi Jesuh Khrih naih lo ahcun Pathian tinhmi hi hngalh khawh a si lo ee. Hmuh khawhmi siseh, hmuh khawh lomi siseh, zeizong vialte hi Pathian nih a sermi a si ti kan hngalh khawhnak cu Pathian bia a simi Jesuh Khrih thlarau kan neih caah a si. Hallelujah! Cucu Hebrew dal khatnak nih tuzan ah kan zoh ding a si. Zumhnak ngeih kan ti hi kan i ruahchanmi kan hmuh ṭheo lai ti kan zumh le a taktak le a ngaingai a simi thil kan mit in kan hmuh khawh lomi an um ko ti kan zumh hi si. Zumhnak hrilhfiah fianternak dingah hin kan Lai Baibal cha fiang lo ngaingai i zumhnak neih kan timi cu kan i ruahchanmi kan hmuh ṭheo lai ti kan zumh le a taktak le a ngaingai a simi thil kan mit in kan hmuh khawh lomi a um ko ti kan zumh hi a si tiah ti caah a van fianter awk a fiang lo i zumhnak neih kan timi hi kan i ruahchanmi kan mit nih a hmuh ṭung lomi a taktak le a ngaingai a si ṭungmi a um ko ti kan hei zumh khi a si ti kha kan Lai Baibal nih ṭial ding si. Kawl Baibal ah yungci chin su ti hna mami ya to aya mya ku miat hmau khit chin ti Zumhnak ngeih kan timi cu kan mit nih a hmuh khawh lomi thil hmaitonh te le fiang te i kan hmuh khi si. Mit hmuh khawh ṭung lo i hmaitonh te hmuh khawh cu zeitindah an hmuh khawh ti kha culai Mizo Bible in kan fianter ta lai. Mizo Bible nih tihin ti rin na neih kan ti hi thil mit a hmuh theih lo thil beisei te hriatfiahna hi a ni. Kha hriatfiahna timi te kha zumhnak le kan timi cu mi nih kan hmuh khawh ṭung lomi kan i ruahchanmi thil a si bak tiah kan hngalhfian khi a si. Cucu Abraham nih rak hngalhfian i Moses nih rak hngalhfian i Joseph nih rak hngalhfian i Gideon nih rak hngalhfian i Joshua nih rak hngalhfian i zeitindah an rak hngalhfian khawh ti kha tuzan ah caan tawite chungah kan phak khawh tawk Abraham zumhnak tiang tal kha tlangpi in kan chim khawh zuam lai i kan caan nih kan pek sin Jakob tiang ko cu pan kho chung ka nain kan rak thluah cang lai kha zumhnak an rak ngeih caah hlan lio mi hna nih khan Pathian cu a lung an rak ton. Zumhnak an rak ngeih caah hlan lio mi hna nih a timi kha vailamtah hlan vialte Genesis in Jesuh vailam i a thih hlan minung vialte i Pathian lung a rak tongtu hna zong kha anmah an dinfel le an ṭhat ruangah si loin zumhnak an rak ngeih ca lawnglawng tuah Pathian lung an rak ton i zeicahtiah zumhnak lo in ahohmanh nih Pathian lung hi ton khawh si lo. Ka nawl lai, Jesuh lo in ahohmanh nih Pathian lung ton khawh si lo i zumhnak lo in ahohmanh Pathian i rem khawh si lo i Jesuh Khrih thlarau nei lo in ahohmanh Pathian i rem khawh si lo i Jesuh Khrih lo in ahohmanh Pa sin phak khawh si lo i zumhnak lo in ahohmanh Pa sin phak khawh a si lo caah vulei ser hlan in minung vialte hi kan dihlak in Pathian he kan i rem khawhnak cu Jesuh Khrih kan timi zumhnak kan nei ruang a si. Hallelujah! Cu zumhnak lo in ahohmanh nih hin Pathian lung hi ton khawh zong a si lo i vancung zong phak khawh a si lo ee ti kha tawite in chung cawnnak a chim nain tuzan ah ka van peh lai i van ka zul ta lo sang fate ma kan rel lai. Efesa dal li caang nga zumhnak pakhat lawng a um i Pathian pakhat lawng a um i baptisma pakhat lawng a um. Kha zumhnak pakhat dang te pakhat te zumhnak hi pakhat lawng bak a um a ti. Cucu Bible ca Efesa dal li caang nga chim i cu zumhnak pakhat te lawng a ummi neih lo ahcun ahohmanh nih Pathian lung ton khawh si lo. Cu zumhnak lo cun van kai khawh a si lo. Cu zumhnak lo cun Pathian sin phak khawh a si lo tiah Baibal ca nih fiang tein a kan chim i tuzaan ah tampi ka chim manh lai lo caah a tawinak te ka chim lai. Zumhnak hi pakhat lawng a um i zumhnak hi khoika dah a rat ti kha tuzaan ah ka van chim ding cu si lai caah zumhnak kan timi pakhat te lawng a um i cu neih lo cun ahohmanh nih hin Pathian hi a lungton khawh rak si lo ee. Hlan lio i Adam in siseh nihin ni tiang Pathian lung a tongmi hna nih hin zei ruangah dah Pathian lung cu an rak ton tiah cun hawinak in an fel deuh ca si lo, hawinak in an ṭhat deuh ca si lo, zumhnak an rak neih ruang te caah hin an rak Pathian lung an rak tonmi si. Hallelujah! Cu zumhnak cu zeidah a si? Khoika na a rat i ti kha kan van zoh ding si. Zeidah kan cawh sual tawn tiah cun Bible ca nih zumhnak pakhat lawng um a ti lio ah Khrihfabu pali kan um ahcun zumhnak pali kan chuahpi. Baptisma tipil innak pakhat lawng a um ti lio ah Khrihfabu pali kan um ahcun tipil innak baptisma pali kan chuahpi. UPC nih Jesuh min in lo ahcun hell tlak ti bak si cheukhat le bang cun chim deuh nih cun Jesuh min cu hell tlak ti bak si. A cheu nih kha ngaingai cun chim lo. A cheu nih le pale pale thiang thlarau min kan ti ve hoi na. Kan nih Baptist nih a phu bakin phu ti si. Vegetarian nih phu ma herh lo, a theh theh si ko. Khrihfabu pali kan um ahcun tipil innak pali kan chuahpi. Bible sianginn kan kai lio ah Bible sianginn kai kan ti cu hi bantuk Bible ca i el le mah dok ṭhin pawl theih kha kan uar tuk cu si ko. Greek nih ti Hebrew nih ti ti hrawng cu rawl ei hlan kan ceih peng cu si. Vegetarian pa he kan i el le kan hawipa nih sia peng Baptist na si ruangah hin ti a phum phum ti chim lengmang hna. Na theih ko cu te ti lo zongah Baptist ma co khawh si ko. Ti a phum ti na chim lengmang. Bible ca ka ṭha ten le Peter na hi aw Vegetarian to si cu. Ka theih bal bak. Ya Peter cu Vegetarian si ka theih bal ko. Ya RC pawl nih Peter cu kanmah RC rak si ti ṭung Vegetarian si zei si. Pentecost ni bak ah Peter nih minung thong thum tipil pek hna tim cu. Nan nih Baptist ti ning in Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in ti pakhat te te ti him ding in ni khat ah minung thong thum dim khawh si lo ti. Mah ni si cu Mizoram ah camping kan rak tuah lio ah minung 150 tipil ding si. Minung 70 ka pek ah hin a ka thir cang hi tu ah. Atu bantukin pakhat te te hin a cheu cu kan mah nak sang deuh mi kha tlaih bak in an hna kua dah phit piak ti a luang mi a fawi. Ka hawipa nih Peter hi ka tirian chin i nan nih Baptist bantukin pakhat te nan hi ve lo. Jesuh Khrih zumhnak nan neih cang caah Thiang Thlarau kha co ti le Pa le Fapa le Thiang Thlarau min ti le a theh ko hna cu te. Minung thong thum kha ka van chim duhmi cu tiang an him kho tak lai lo. Ka chim duhmi cu zeidah a si ti ahcun baptisma timi pakhat lawng um i zumhnak hi pakhat lawng a um i a min ah a si lo i ti ah a si lo i baptisma timi cu Jesuh Khrih chungah kan i phum i kanmah chungah Jesuh kha thlarau na um. Hallelujah! Cucu baptisma pakhat a timi kha Galati dal thum ca 20 le ca sarihnak ah Khrih ah khan tipilnak cu nan ing i ti. A min a si lo. Khrih ah khan tipilnak cu nan ing. Kha tipil na ka chim lai lo caah zumhnak tu ka chim lai i Khrihfabu pali kan um tikah hin zei ruangah dah zumhnak pali ah a chuak rua tiah kan ruah tiah cun ka zul tam lo kan i hin zumh ning hi zumhnak a si lo. Ha zei ka ti? Zumhnak hi zumhnak si lo eh? Zumh ning hi zumhnak a si lo ti si maw? Anu le ton la. Zumh ning hi zai zumhnak a si lo. Zumh ning hi khoi kan ra mit hmuhnak le thluak tuaknak in a ra mi si. Mah cu te cu kan thleng dang. Zumh ning hi khoi kan ra te mit hmuhnak le thluak i tuaknak he a ra i cucu a fiang lo. Ka lai zumh ning cu mit hmuhnak le thluak i tuaknak in a ra i a fiang. fiang lo. Zumhnak khawika dah a rat ti chim te lai. Tahchunhnak ah kum zeizah dah ka si hnga tiah nan ka ruah tiah mi pakhat ka hal i ka kum zeizah dah nan si hnga ti hal i ka duh ti lo i zei ruangah te ka hal tawn mi hna nih hin kum 56 hei ti bantuk pakhat a cun hatta uriah pakhat tu kha le kum ka si hnga ti le 68 a ti le kal lo. Khakha kum zeizah dah ka si hnga tiah kan hal hna tikah nan mit in nan ka zoh. A sam a par, a thau, a nak nan ti le ka pungsan nan zoh ah hin 50 tal a si lai tiah nan timi kha zumhnak a si lo. Na zumh ning si. Cucu khoika dah a rat? Na mit in na ka zoh hmumi kha na thluak in na tuak i na duh zah paoh na chim. Khakha zumhnak si loin zumh ning a si. Asile tuzaan ah zumhnak kong chim lai caah zumhnak cu khoika dah a rat ne? Zumhning cu mit hmuhnak le tuaknak in a ra. Zumhnak cu mit hmuh in a ra lo i thluak tuak in a ra lo i Pathian bia theihnak in a ra i Khrih kong hngalhnak in a rami si. Hallelujah! Zumhning cu a fiang lo i zumhnak neih cu a fiang. Zumhnak na neih ahcun van na kai ding le kai lo ding hi nu na si le pa na si nai fiang tluk bangin van na kai ding le kai lo ding nai fiang lai. Pathian nih thangṭhat siseh. Zumhnak na neih lo ahcun na zumh ning nih aa tuk lai i a caan ah na kai lai, a caan ah nangmah tein nai thla lai. Ani zong kai ve cu kai ve te ko lai ti phun ti ko na ruah lai. Nangmah in fiannak pakhat na um lai. Thlangtlang ah an rak chim tawnmi cu pakhat pa hi a sui taktak mi si, pakhat pa hi ralkap a tla ti kum 50 a si hnu ah sian nungak pahnih a uar hna i ralkap a tlak lio ah a thi ṭung hna lo i sian nu nih an doih ti si. A thluak a hmaan lo i kum 50 a tlin hnu ah ralkap phung kir in Thantlang a um. A ngakchia lio i sianginn a rak kai duh tik i a kai khawh lomi kha a hruh tikah khan ai hruhpi chih in sianginn ka kai lai tiah kum 50 a tlin hnu ah hin siangkai a thawh ti si. Saya pa nih a thluak tlamtling lo mi thok cu duh dah maw ve ko seh ti lai. Huam caan ah tang chia ah ṭhun ti. Du le tang hnih hna i ṭhial ti lai. Tang chia ah ṭhu le meithal tlai cang mi kan ti cu sakah thiam ko. A ram a va vai le varit a kah le an cawng sia si pa varit a ṭhen le Saza cu pa varit ka ṭhet ko le ai lawm ko lai ti le thaizing kha tang khan ai ṭhial ti zan puai zong tuah lem lo khan tang khan ai ṭhial le ram vai ṭhan le sakhi kha le sakhi vang bak an si chi ba ṭhen le tang rian khan ah thaizing ram ah a vai ṭhial ṭhan ti ngala kha sia ba le asa thau a he a he he le an cawk se chi pa ṭhen le thaizing cu tang hra a si cang lai ti. Varit ka man ah tang li se cu ngal tham cu ti le tang hai ṭhial ti. Tlawmpal ah ram a vai ṭhan le ka ding pakhat mu ti lo le zan khoi an hngilh kho ti lo le thaizing khoi ka a ṭhut hna tang rian a ṭhu ding lo kan sia ci pa ral le zei hmanh na ka ṭhen lo tiah tang li ah ṭhum ṭhan hnga maw ti le kuat tuah tuah le thaizing ai thawh le ṭhum hau lo in a ram i thok ṭhan ko ding ti le tang cheu khan an Laimi zumtu tam cem kan nun hi mah cu bak cu si. Zumhnak ngeih kan timi cu mit hmuh khawh lomi kan i ruahchanmi thil a taktak le a ngaingai a si ti hngalh fian khi a si. Hallelujah! Cucu zeitindah khoika na kan neih khawh? Pathian bia theihnak le Khrih kong chimnak in a rami a si ee. Kha a si cu ka chim lai i Jesuh nih keimah sin dah ti lo ahohmanh pa sin nan phan kho lai lo. Keimah sin dah ti lo ahohmanh pa sin nan phan kho lai lo i keimah thlarau nan neih lo ahcun a cimi kha zei he dah ai khat ti cun zumhnak loin ahohmanh Pathian lung. ton khawh a si lo, zumhnak lo in ahohmanh vancung khua kai khawh a si lo timi le Jesuh Khrih neih lo in Pa lung ton khawh a si lo timi kha ai khat. Ka zul kan lakin zumhnak cu Pathian bia theihnak in a ra i Khrih kong chim phuannak in a ra. Zumhnak cu Pathian bia a si. Jesuh Khrih hi a min ah Pathian bia a si. Hallelujah! Biathlam dal hlei kua cang hlei thumnak ah ai eihmi puan cu thi in ai neh dih. An auhnak a min cu Pathian bia a si. A si cu tin ka chim lai tu zan ah Noah nih Pathian bia a theih ti cu Noah nih Jesuh a rak theih. Abraham nih Pathian bia a theih a zumh ti cu Abraham nih Jesuh kha a rak theih i a rak zumh i Abraham van a kai khawhnak ding hi a thawng in Jesuh thawng lawnglawng in a si. Cucu ka chim tikah an fian khawh lo tikah biahalnak a rami cu saza peng Jesuh cu Mary pawchung in pei a chuah ko cu. Biakam hlun ah Jesuh a rak um rih ṭung lo. Zeitindah Abraham nih Jesuh a zumh na ti khawh ti kha halnak a rak mi si. Hal phu te zong si. Fian lo cu hal phu si. Fian ṭung lo i a fiang phu te lu suk lo. Zei hmanh si hlei lo nak kha cun fian lo cu ka fiang lo te ka si khawh ti kha hal bak phu si. Le crusade ah Pathian bia cawnpiak awk a ṭha lomi te te hi YouTube ah hmaithla hrawnghrang cun usa tein tawi tein pehtlai tein sermon atu crusade kan tuah bantuk in cawn awk a ṭha ṭung lomi cun a cheu ha cheu khat kong ti bantuk ma atu bantuk kong ti zong kha keimah nih thlah khawh kan zuam te lai ai timhmi zong cu si. Zeicahtiah Pathian bia kan theih a fimfe lo tuk in tu ka chim bantuk in kan hung ka chim cang. Laimi Khrihfa hi kan va thih i vancung khua kan va kai ko ding hmanh ah khin a kai lo ding ka chim lo mu. A kai dingmi za ah 30 lo nih hin nunnu lio ah hnangamnak kan nei. 70 hi cu ai fiang bak um. Ka thi hnu ah kai fiang te lai hei ti phun ram ram um i vulei ah Khrihfa sinak lunglawm te zong i hnangam te zong in a hmang lo mi kan si. A poi taktak ma si ve. Le sia cun kha tu ka chim te kha zeitindah Abraham te um hlan ah Jesuh cu a rak um khawh tiah cun a min ah bia a si. Cu bia cu Mary pawchung i tisa i ai can hlan ah khan bia in a rak um cang i kan annih nih taksa i an hmuh hlan ah khan vulei ser hlan in a min hi bia a si. Ka zo lo, zeizong vialte hi Pathian nih bia thawng in a ser i bia thawng loin sermi zeihmanh an um lo. Zeizong vialte hi Jesuh thawng in ser a si i Jesuh thawng loin sermi zeihmanh a um lo. Kha zeizong vialte ho thawng in a ser? Jesuh thawng in. Zeizong vialte Pathian nih zei thawng in dah a ser? A bia thawng in. Cu a bia cu aho a si? Jesuh. Cucu tisa ai cangmi kha a si tiah chun cawnnak ah Johan dal khat caang khat in caang 14 tiang rel fiang tein hmu lai. Cucu Abraham te hna nih Jesuh kha Mary pawchung i a chuah hlan ah bia in an rak theih ti te kha tuzan ah kan lung ah van chia ta si ti ka van duhmi te si. Ka zul ta van lakin kuat khat Peter dal khat caang 20 le caang 3 a rawk khomi thlaici lakah hrin ṭhanmi nan si loin a rawk kho lomi Pathian biatak ah hrin ṭhanmi nan si. Khoika ah a rawk kho lomi Pathian bia ti asina Pathian bia cu aho? Jesuh Khrih. Khoika dah hrin ṭhan kan si? Jesuh Khrih ah kan lai. Khoika dah hrin ṭhan kan si? Jesuh Khrih ah. Khoika dah na hrin ṭhan tiah le Malaysia ah ti hlah. Malaysia hrin ṭhan ti kan si lo. Ziama khoika dah hrin ṭhan ti Hakha camping ah ai sai. Cu dah ka chim si cu a hrin ṭhan mi hmanh nih hin khoika dah kan hrin ṭhan ti? Kan i fiang lo cu ka chimmi. Hrin ṭhan. kan biatak Jesuh Khrih ah hrin ṭhanmi kan si. Cu hrin ṭhan na nai fian bia si. Ka chim tlai maw? Hakha camping ah kan i fian bia si. Nai fian nak le hrin ṭhan na sinak kha cawk hlah. Malaysia ka hrin ṭhan ti phung si lo. Laitlang ka hrin ṭhan cang ti phung si lo. Hrin ṭhan kan sinak cu Jesuh a si i cu kan sinak tu kha 1996 ah kei zong kai fian mi si. Cu bantuk te cun zumhnak kan timi hi zei a si? Minung in a chuak mi si lo, Pathian bia hmannak in a ra mi si. Cu zumhnak an neih ruang lawng lawng ah Pathian lung hi an rak ton. Cu zumhnak neih loin aho hmanh nih Pathian lung hi ton khawh a si hrim hrim lo ee. Pathian nih thangṭhat siseh. Kha lan ko ma lai. Lei kha nga di la kan chim le ka duh fawn le. Cang linak Kain nih a pekmi raithawinak nakin a ṭha deuhmi raithawinak Abel nih Pathian a pekmi cu zumhnak in a si. Zumhnak thawngin amah cu Pathian nih miding ah a cohlan i cucu Pathian nih a laksawng a cohlan piaknak ah khan a lang. Cun a thih hnu zongah zumhnak cu bia a chim ṭhiamṭhiam ko rih. Kha Bible te ka zoh lo. Kain nih a pekmi raithawinak nakin zeitin a ṭha deuhmi raithawinak Abel nih Pathian a pek cu zeiin zumhnak in a si le Abel nih zumhnak a nei ti khoi ka in dah a nei khoi ka dah zumhnak saran Pathian bia theihnak in na fian dingmi cu zei Abel nih hin Pathian bia a theih tinak si. Mah kha ah biahalnak ah nan tuah lengmang mi zei ruangah dah Kain zong nih neihmi pek ve ko, zei ruangah dah Abel zong nih neihmi a pek ve ko, zei ruangah dah pakhat cu Pathian a cohlan i pakhat cu a cohlan lo tiah nan hal lengmang mi kha Genesis kha van kal ṭhan ta sih. Dal li te kha hi hi kawi kan i fianter lai hi kha nawlbia le velngeihnak kan fian lo caah nawlbia ah khan Sinai tlang nawlbia ah fater nan ka pek lai Sabbath ah nan i din lai cheuhra cheukhat nan ka pek lai ti pawl vialte kha Sinai tlang ah a rak pek hna. Ka zaw lo Sinai tlang i nawlbia um hlan ah hin fater Sabbath cheuhra cheukhat a rak um diam cang. Tiah ka lo bak chim duhmi Sinai cheuhra cheukhat zong Sinai tlang i Pathian nih nawlbia ti hlan ah a rak um cang Abraham nih pek cang chim cang kha. Cu bantuk in Sinai tlang ah Sabbath zong nan bul lai ti hlan ah an i sarihnak nih Pathian ai din timi Sabbath a rak lam cang. Fater nan ka pek lai ti hlan ah le fater hi Pathian ta a si ti Abel sinah Pathian nih a rak chim cang i Abel nih cun Pathian duhnak a rak theih. Hallelujah! Zeidah theih bia in zumhnak cu hoi kan rak Pathian bia theihnak in hallelujah. Kain nih a thei ve lo ti khan a theih dingmi cu Kain nih zumhnak in a pe lo, Abel nih zumhnak in a pek. Zei ruangah Pathian bia a theih zeite kha a duh zo ding ka si kha cang linak ka zul lo ni lakin ka zul ni tha ka zul ka thei ka zul mo zei ruangah ka zul ka ti la na thei ma Bible ca nan rel lo tuk lai. Crusade caan kal ah hin rel ve u ka ti bia si cu. Lawi bu ya ka ding ruang bu ta lo ti kha. Pahra ho ra min ma ka te ngam mo. Lawi bak cu na ko kha Facebook zok sia su su. Kha be la ka zo lo cun Abel zong nih khan a saṭhil nih an hrin hmasa bikmi hna kha a rak put ve hna i a thi a thah hna i an sa a ṭhatnak bik kha Bawipa sinah cun laksawng ah a pek ve hna. Bawipa cu Abel le a laksawng cungah khan an lung a si. Abel nih zei a pek? Ha? A hrin hmasa bik, hrin hmasa bik cu zei? Fater. Pathian Jesuh. si ve tikah unau rual tampi lakah Jesuh cu kan upa bik a si tiah chung cu rak chim cang. Jesuh cu thlarau in Pathian a hrin hmasa bikmi fater a si caah ka zul u biakam hlun i fater pekchanh hi Jesuh hmuhsaknak a si. Cu maw? Biakam hlun fater cu zei? Jesuh hmuhsaknak zei ruangah Adam i vailam i pek kan si hlan paohpaoh cu timhtuah chungnak le a thlan in ramter chungnak a si e ti kha van philh hlah law ka ti si. Kha ka lo. Abel nih fater a pek i a saṭhatnak bik kha Pathian sinah a pek. Hallelujah! A ṭhatnak bik ti cu a pakhatnak. Ka zalo cucaah Pathian nih ai ham pengmi cu a pakhatnak a si. Hallelujah! Zeidah ai ham peng? Cucu pakhatnak ah na Pathian cu na thinlung dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang dihlak in na dawt lai tiah nawl pe ngan bik kha ziah pek hna. Zeidang vialte dah kan keimah hi a pakhatnak a duh ti kha Pathian ho sin a chim. Abel a hngalhter i Abel nih a sa saṭil a zuatmi si lo, a zuatmi lak hmanh ah a hmasa bik cucu zeidah a pek? A zumh ning in a pek si lo, zumhnak in. Pathian nih thangṭhat siseh. Cu zumhnak ruangah miding lo Abel kha Pathian nih miding ah a cohlan e. Zei ruangah vawlei ser hramthawk te hin Pathian he i remnak cu zumhnak thawng lawng a si. Ka zo lo ka lakin Abel chungah zumhnak a nung. Abel chungah zei kan ti? A si le zumhnak hrampi cu ho? Jesuh ti. A si cun Abel chungah Jesuh kha thlarau in a nung. Bia in a nung. Cu Pathian bia kan timi si. Mah kha kha Peter te pawl nih Jesuh an rak zulh lio ah zumhnak an nei lo, an zumh le an zulh. Zumh le zumhnak cawh hlah u. Zei ka ti? Zumh le zumhnak cawh pum si lo. Zumhnak cu grammar in ka chim lai. Zumhnak ti cu norm a si. Norm cu na theih maw? Nan. Kawl holh in nan. Nan su di ma be ni. Tet si tet me. Tet si tet me do i a mi hu ta bia. A mi ti cu zei thil si. Zumhnak cu zei si? Thil si. Zumh cu vak si. Vak cu zei? Kawl holh in Kriya. Kriya su di ma. Lim chin ku si. Kin chin ku si si chin ku si pia ka mo. Malaysia le sa ka thei kawl holh ha ti lo ti sa na. Kriya le norm la thei hau cu. Kha norm cu zei? Te si kan me. Te si da me a mi a sia cu ma lo. Thut den a sia cu zei te si? Na ci ti tet me si le thil si. A sia cun zumhnak cu norm a si ahcun tetsi zong si kho, tetmeh zong a si kho i thil a si caah ka zaw lo, thil a si caah a neih in i neih phung a si. Ziah maw? Zumhnak neih lo cun zei aho nih Pathian lung ton khawh si lo. Malaysia cu mi vialte nih Jesuh an zumh dih. An zum lo mi um. Kuthraya lam kal i Laimi a tho kho ti lo mi zong lai. Jesuh na zum maw zei ti lai? Zum ti ko cu ta vai kai lai maw? Zum lawng hi van kai caan si lo, i neih caan a si e. Ka zaw lo, zumhnak kha minung chungah a nun hlan ah an rak zumh. Ka fiang maw? Peter te an zumh ti an nei maw? Nei hlah e. Cucaah zumhnak nei kan timi cu a ra mi si, a ra. Zei ruangah dah Rom dal hra cang hlei sarih ah zumhnak cu Pathian bia theihnak in a ra ti ti? Zei ruangah dah Malaysia siangpahrang a ra nan ka ti? Malaysia ka um cia lo caah ka chim lai maw? Malaysia ah um cia sala a ra ti hau lo. Zapen Malaysia a ra nan ka tina a ruang cu Malaysia ummi ka si lo caah a ra ti man si. Zumhnak cu Pathian bia theihnak in a ra cu zeiruang a ra cu man minung chungah zumhnak hi a um cia lo a rat a hau zumh khawhnak a um zumh cu bak ti kha Cutiang ka chim kan fian lo ahcun ka thei ve ti lo maw? Kha cun hiti hiti ka chim ta lai lo. Ka zol lo. Zultu hi ṭha cu. Ka zol lo. Zultu pawl kha Jesuh sinah an kal i Bawipa kan zumhnak hi nganter deuh an ti. Zeidah zeidah na hal? Kan zumhnak hi nganter deuh an ti le Jesuh nih zei ti? An ṭam cingaw zumhnak nan neih ahcun hi tlang hi Aurelia i peih ti lai peih lai. Kha an ṭam cingaw zumhnak nan neih ahcun a ti ti. Asile an nei maw? Ha? An nei lo mi kha kan nei lo ti hngal lo lai. Kan zumhnak hi nganter tian hal tikah Jesuh nih zeitin na leh hna? Nan nei lo mi na nganter khawh lai. Cucu nan tlai maw? A vak chim cun tlai maw? Na ka zoh ning hi ka fiang lo ka ruat lo. Ka si fiang maw? Kan zumhnak hi nganter te cun dai. An neih hau cu. An neih lo mi kha zei kan i ruah? Nei ah an i ruah caah an va kal le zei? Kan zumhnak hi nganter law nangmah bantuk in khuachia kan ṭhawl khawh ve kan duh ti nangmah bantuk in khuaruahhar tuah ve kan duh kan zumhnak hi nganter tiah Jesuh an va dawi. Jesuh nih nan nei lo holh hlah u a ti lo. An fian khawhnak ah zei ti? Zumhnak cu neih ahcun nganter a herh phung a si lo. Nan nei lo cu dah nganter kho lai. An ṭam ci maw te nan ngei ahcun nganter a herh lai lo le tiah an neih lonak kha a rak chimmi hna a si. Ka zulh Motor ka neih ahcun kan ti hi kan neih rih lo caah a si. Ziah maw? Ram thumnak ka kal ahcun ti cu dai. Oh, cuta cu fiang lai. Jesuh nih nan neih ahcun ti cu dai. Nan nei rih lo. Cucaah cun an ruat tong kho lo. A thih lai ah ar khual hlan an hlawt ti kha. A si Peter nih khoi na zumhnak a nei. Pentecost ni ah zumhnak a simi Pathian nih Jesuh kha thlarau in Peter chung i a nun bak kha Peter nih zumhnak a neih. Cucaah Pentecost ni bak ah Thiang Thlarau co i thla cam i ang chuah i kutawh pa nih zei ti? Thil hal hna ti. Peter nih na kan halmi neihmi zeihmanh kan nei lo. Sihmanhsehlaw tu cu kan rak zulhmi Jesuh zumhnak kha kan nei. Cu kan neihmi min in tho law kan na ti kal ko cu ta. Ka zul ta kan lakin khuachia nih Hallelujah an ṭih lo. Jesuh min zong an ṭih lo. A fiang maw? Laimi thawngṭha chim cu Hallelujah khuachia nih ci hei ti bantuk mai. A ṭih lo. Hallelujah ti biafang cu ngakchia te zong na chim thiam. Piangthar lo kawipa zong nih a chim thiam tuk an ṭih maw? Pathian biatak i chim ta cu kha cu ngakchia pawl lehnak si. Hallelujah he zai khuachia nih a ṭih hei ti ban. Hallelujah he khuachia nih a ṭih naisai lo. Kha kha ngakchia kan ngakchia lio kan chim le hallelujah khuachia nih ṭih kha kan cawn le kan kan zumh le zan kan le kan lawi kan ning ṭih deuh ko le hallelujah. Zei ruangah khuachia ummi kha thli na si ti phun Hallelujah kha khuachia nih a ṭih mi si lo Jesuh min zong ṭih lo. Jesuh min an ṭih lo ka ti la ah Jesuh min a uar tuk mi nih an pom kho sia peng sia mi la a sak zong a zi Jesuh min the ru the men zam ti ko kha oh a zam lo a zam lo min cu ti ka si ngan a min kha an ṭih mi si lo Paul te hna nih Peter te hna nih khuachia nih tuahmi kha Nazareth Jesuh Khrih min in khuachia kha chuak ti an ṭhawl i aho min dah an hman? Jesuh min. Cucaah khuachia khan zaam bak. Zei ruangah dah an zaam tiah cun an min kha an ṭihmi si loin a Jesuh kha an chungah a nung. A chim tlai maw? Kan chung i a nungmi Jesuh Khrih min in chuah an ti chuah. Khakha lamkaltu dal lei te Sitikia fale pawl nih Jesuh min khuachia nih an ṭih ruah te ruat hna kha a Jesuh nei loin khuachia thawl an thawh. I thaw la an an vuak lai. Tak cu an ni an an vuak mi na ban tha lo. Kawl pawl ti na na su nai kon lo si he na kong nai kon cha mu. Na su ka kal sia ba la ti. Paul te zong Peter te zong nih Jesuh min in khuachia an ṭhawl tiah hngalhnak kha an min kha an ṭih rua tiah va kal ve cio le mai thawh le thatho tak in khuachia a ṭhawl lai. Jesuh min in chuah an ti le khuachia hal ko. Khamia ka tu le. Taksin khamia ka tu le. Jesuh ka thei, Paul ka thei ti. An chung i Paul te chung an ummi Jesuh zong ka thei aho nan si ti. An ram vuak ciammam na lo si. Hallelujah Jesuh min chuak ti ve ha. Na chung um lo ma sa an vuak lo na ban. A so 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 cu zumhnak lo ti kho lo. Australia thongpi thei ngak kal Satan cu sung na chuah ti lak sal ding. Satan tan cang cang hawi pa tha tho kho. Kan kuat. Ya man ma. Man. Satan ka chui lai. Chui lai ma han exercise lak cia bak. Tha ko le kes kha. Satan cu sung in a chuak ti man khi tu salam. Satan cu sung in a chuak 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 chuak. Voi thum bak hei lam than. Music le tha mi lo ni le kan tak hei nok ve. Satan cu sung na chuak. La kan ruai cia pa fak tuk Satan chu. Khop ti tlawmpal in a va loi le an nu he bia ni el le pa khan chu bek chuan. An nu nau bak balik phone chon ko. Balik bak na lam kai. Phone man ka son le sia pheng ke la ho na hoi pa khan khe. Ho ka hoi pa ni. La hui mi na hoi pa khan te. Ah si. Zian tlai. Mi mo motor pa sual na te pa la te zia anu pi bek sual. Balik bak ni kai ya i zum bak ah bia chek. Hawi kong tha tuk kan si caah keimah nih ka nawl le an nu cu ka nawl i keimah zong ka thin hang tuk mi si ṭung lo ee ka ngaihthiam ko ti si. Sihmanhsehlaw palik nih an tlaih cang caah tikhan amah lo zum chuak pi ding si. Ni 14 hnu ah zong ah na chuak lai ti si. Ni 14 hlan hi nan inn inn pe 250 a naihnak ah na kal kho lo ti bak si. Ni ram cu mah cu bak cu ni 14 hnu an bian ceih lo chuak ṭhan i an rem. A kan ding ngai kan hawipa nih kan wah zeitin ne la na kan huai Satan na kan chuih pi hei fa ve. Zeitin be tlawmpal ah cun nan duh cun nan buai. Kan hawipa pakhat nih aw biakinn ah khan nek deih tuk na kan chuih pi le Satan an thin a hang le inn ah vangkang in tek ve ko. Zumhnak le thia thlarau ṭhawn dah lo cu Satan kan chuih lengmang tu lai. Biakinn ah chuak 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 ti ka chuih khi chuah si lo cu. Khoika kan kalnak poah ah zumhnak lo cun Pathian lung ton khawh zong a si lo i sual ral zong tei khawh a si lo i khuachia zong ṭhawl khawh a si lo i Pathian lungton khawhnak cu zumhnak in a si ee ka timi kha si. Cucu Abraham siseh, Abel siseh, hlanlio zumtu vialte nih hin zei ruangah dah Pathian an rak ton, a lung an rak ton tiah cun zumhnak an rak ngeih caah a si. Pathian nih thangṭhat siseh. Abel chungah cu zumhnak kan timi Pathian bia cu a nung i Abel a thi. Ka zul u. Sihmanhsehlaw Abel a thih hnu zongah zumhnak cu bia a chim ṭhiamṭhiam ko rih. A zumtu kha ho? Abel ti. Ka zolo Abel nih a rak theih ding zumhnak Pathian bia cu Abel thih hnuah Enoch nih a theih. Hallelujah! Enoch nih zei a theih? Pathian bia ti. Cu bia cu biakam thar ah tisa ah a hong i cangmi kha a si ee. Cucaah Jesuh nih Judah nih cawnpiak hna. Nanmah hringsortu hna nan pu Abraham he khan kan i hmu i Abraham nih keimah he i hmu lai hi ai ngeih tuk in Abraham he kan van i hmu taktak cu Abraham cu lawmhnak in a khat ko ee. Lung an lam bak le kan cheh lai hmai tuk hlah. Abraham kan pu a thihnak a hla tuk cang. A dang mah kum sawm nga tling lo mi ti maw? Abraham hlan ah um kan in cheh sual lai. Jesuh nih zei ti? Abraham hlan ah kum cang. Pathian nih thangṭhat siseh. Abraham hlan ah um cang i bia in a rak um. A thla bik tu in ai lang. Cucu Abraham man Pathian sin a phak khawhnak ding hi zumhnak a simi Jesuh Khrih thawng lawng in a si. Zumhnak loin ahohmanh Pathian lung ton khawh a si lo i Pa sin zong phak khawh a si lo ti kha Hebru na hleikhatnak nih kan cawnpiak mi si. Zumhnak hi hawidang crusade ah ni hnih chung te hna ka cawnpiak tawn hna i sile ka lan tlawm ko lai. Cang huknak te ka rel lai. Ahohmanh nih zumhnak loin Pathian lungton khawh a si lo. Zeicahtiah Pathian a fuhmi paoh nih cun Pathian cu a um i amah a kawlmi hna cu laksawng a pek hna ti kha an zumh awk a herh. Noah kha hmuh khawh lomi hmailei thil kongah Pathian nih ralrinnak a pek tikah cu ralrinnak bia a theihtertu cu zumhnak a si. Pathian bia kha a ngaih i lawng pakhat a ser i cu chungah cun amah le a innchungkhar kha him tein an um. Cuticun a zumhnak nih khan vawleicung mi vialte cu an palh ti kha a langhter hna i zumhnak thawngin a rami dinnak kha Pathian sin a hmuh. Ka zul ta law ṭha tuk ka zul u. Noah nih zumhnak a nei i Pathian sinin zumhnak thawngin a rami dinfelnak kha a co. Asiahcun Noah nih a neihmi dinfelnak hi ai chuah kehpimi dinfelnak maw? Pathian sin rami dinfelnak. Ka sim tlai maw? Minung nih hin kan nu pawchung kan chuah bangin kan i chuahpimi ṭhatnak um. Kan i chuahpimi felnak a um. Sihmanhsehlaw biakam hlun mithianghlim mi hna zong nih hin Pathian lung an rak ton hi cu anmah in a chuakmi dinfelnak si loin zumhnak thawngin a rami Pathian sin a rami dinfelnak kha Abraham nih Noah nih a co. Hallelujah! Anmah kha an dingfel ve hlei lo. Ka zul Noah zong a dingfel lo i Abraham zong a dingfel lo. Pakhat te chim ta lai. Noah chan lio ah a sualmi paoh ti Pathian thah dih hna ti. Lawng cung in an ṭum bak i Noah nih sathiang hlim kha rai ah a thawi i cu rim thaw cu Pathian nih a hngalh tikah vawlei hi sual ruangah tiin ka ṭawl ti lai lo tiah bia i kam. Mah cu ti bak cun Noah kha misual sual i tak lawng bak in cia Pathian nih thah lo. Cia thah lo. Ka zaw lo. A sualmi paoh kan that lengmang seh law ahohmanh kan tang lai lo. Cu fiang maw? Ti na ṭawl ti hna ti. A ṭawl ti bakin mifel a timi Noah kha lawng chungah kham ti. A chuah bak le zuar hi le tak lo ti. Zei ruang ah dah Pathian nih thah lo? Noah nih a khamhmi rim rimhmui kha Pathian nih a cohlan caah miding lo Noah nih khan Pathian sinin miding i cohlannak dinnak kha a co. Hallelujah! Amah kha a ding a si lo. Cu ka chim lengmang cu. Ka pianthar hnu ah ka pianthar ah rak sual tuk la ka pianthar hnu ah ka ding suk phei khi ruat hlah. Ka sual ti lo ti phun zong in ruat hlah. Sual nganpi na kal tak khawh zong ah Vulei kan um chung ahcun kaltak khawh lomi thintawinak zong a um. Nihin i lai kan nawn lo hi kan fel caah si lo. A si ka tlai maw? Nihin i mi ka thah lo hi ka fel caah si lo. Pathian nih mi that kho ding dirhmun ah a ka chia lo i a ka tonter lo caah a si. A si tlai maw? Tahchun chia lo, kan far le hna, kan nupi le hna kan mu hnga ma mi nih zoh dawh lo in tuah sual hna seh lai. Na ma lai in lai a dawng kho pengmi pa ka si. Cu minung i chuah ke pi mi dinfelnak cu vankainak taktak ah a tlak lo caah Noah te hna Abraham te hna zong nih an rak hmuhmi dinfelnak cu an nu an pa chuahkehnak an hmuhmi si lo zumhnak thawngin Pathian sinin a rami zungzal dinfelnak sa. Hallelujah! Cucu Jesuh Khrih thisen le zumhnak thawngin an comi si ei. Cu zumhnak lei ahcun thil hi a fiang kha ka zolo. Zumhnak cu Pathian bia theihnak hin a ra. A si le kha ngai ta, na zaw ti si ti na ṭha maw? Ṭha ti pakhat a ra lai le Jesuh na zum ngam lo maw? Na si kha hlot an ti lai ti. Hlot ding hlot lo ding, hlot lo ding. Thihnak in a thawhter kho tu cu Lazarus zong thawhter an ti lai ti. Ziah Pathian ai bochan lo maw? Zumhnak in na si kha lan la, na dam lai an ti lai. Cucu Laimi nih kan tonmi piahtana a sang cem. Pakhat te ka chim ta lai. Malaysia pastor ka ṭuan lio ah khan kan chat member a simi Mary timi nu kha tahchunh chia lo, a kutka zawn te ah hin a fak i cucu a kut a fakmi te kha kan rak piah i kan piah tikah zei rak ti ti cun a cancer si khawh si kan rak ti. Kan rak piah ṭhan tikah cancer a si si. Cucu a ban hi kan tan lo ahcun a si kho lo. A cancer hi a chunglei ah a piat lai i a karh lai ti si. Chawk khin sizung ah khin tan ding in an rak ti. Nungak mui dawh tuk a si ve caah a ban van tan ding cu siang bak ve lo. Ka siang lo a ti caah doctor nu nih nanmah pastor te nih a ban tan siang ding in ka cawnpiak law tiah kan ti. Ka cawnpiak a duh lo. I zei ruangah tiah cun ruahchannak te nei ve. Zeitin? Oh, zumhnak le ruahchannak ai khat lo cu. Tlai maw? Cucaah thla ka cam lai i zeizong vialte ka khotu Pathian nih hin cancer zong a damter khawh ko tiah ruahchannak te nei. Zumhnak si lo cu. Zumhnak cu Pathian bia theihnak in a rami si. Pathian nih Mary thlacam, keimah ka bochan, na kut kan damter lai tiah Pathian aw theih ahcun zei cucu zumhnak si. Cu bia cu thei selaw thla a cam lai a dam bak lai. Na zawt ah hin Pathian nih an damter khawh. Ka fa na si khal hon tiah fiang tein thlarau nih an hngalh ahcun hon na dam lai. Zei ruangah ka tuah lai tiah bia ai kammi paoh a tuah zungzal tu kan Pathian si. Hallelujah! Amah belte nan hngalh fian lo ahcun si kha ding na thi lai. Cu tiang kan chimh hna ahcun nan lung kan i fim mu. Norway ah ka kal. Ka siangkaipi pakhat nih ka thong thlaih i Efesa ka cawnpiak hna caah zumhnak le ruahchannak timi nithum chung ka cawnpiak hna. Zumhnak le ruahchannak ai khah lo zia nithum chung ka cawnpiak hna i a lung a fiang tuk i rawlhrawng a ka kawi ka hawi ka pa si. Thaza peng tutan dawroi na rat cu hawi le kom keimah ca bak a si lai lo tuk ee tiah hawi le kom kan si nain mitthli he lawmhnak lawmhnak bia sinah chim. Zei ruangah evangelist pakhat a ra i nan si hi hlon u law Pathian nan zum ngam lo ma? Lazaru man thi dang a thawttertu Pathian si. Ni a dirtertu Pathian si tiah ti ciammam ko a si ve. Cute ni hmanh a dirtertu Pathian nih cun ka si ka hlon lai i ka damter khawh tuk tiah ka hngalh lai. ka hlawt i si thlaruk ka ding hui ka thi de mak ti atu nangmah na hon bak hin si ka ṭhan lai ti ka chim ngai Pathian kan i bochan lo si lo kan damter lai ti kha Pathian fiang tein an hngalh i an chim ahcun hon ko ka dam ko lai an chim ṭung lo na hngalh fiang ṭung lo ahcun speaker pakhat nih a chim ruang men ah maw na ruahchannak men in na sin hon lai ci na thi lai vawlei cung na nuam tuk hi thi hi i rian mat cu lo ram thumnak kal tu sa ram lei paoh ṭha ram linak kal tu cu dai a thlai lei paoh ṭha vancung khua kong hai ceih tuk lo Ahohmanh nan hmu rih lo. Kan hmu cio lo. Kan hawi Malaysia peng vancung khua donghnak nan chim tuk hlah u ti le siang ti le nan thiam tuk ve thei lo le nan hmu cio rih ṭung lo le chim lo i mah te sai kuzi nan nuam deuh ti. Zia kan ti le kan pa tar pa ne chim le a thiam lo tuk le ka hawi pa kal huam ti lo ti. Zia nan pa tar pa ne chim zei ti ka chim le kan ti le vancung khua cu nuam tuk la. Rawl ṭam um ti la lo, a ceu peng la. Tling le kan chun ti la lo ti rawl a chim pa. Khom dia kan hawi pa nih ah koi pian thar lo zong poi lo si lo kha. Kan pa to pa chim ding ah cun pa chung pa kan do si lo me kha. Ai zawi tu khong me si do si ko. Vancung khua in chim ter na se a zei mana da chun kho lai lo, a mu ri lo. Ka chim fiang ma? Paul te hna nih zei ruangah dah hngawng tan an ngam? An thih hlan ah Pathian nih van thum ah a cawi a hmuhter cia caah a si. Sihmanhsehlaw cu hmuh khawh lomi cu zumhnak in an hei hmuh ti ka chim te lai i cucaah vulei ah hin atu ka chimmi ka si. Cucaah ka chim cu pastor te nih mithi na e zungzal ai tin cang na theihnak um ti lo nak ah hika na kan nuam deuh ngai hlah lo kan hei ti te mi kan hnem na te vancung khua nomnak lawng te mithi na kan chim. Chim di ba pastor pa nang va kal cha ai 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 a chim tu man kan nuam lo zei ruangah vulei nuam deuh Thih hnu caah cun zei va cun nuam deuh ti ti hlan ah cun dai vawlei nuam deuh cun Pathian nih bia tha te na chim i na si kha lot ko tiah fiang te thlarau nih maw an hngalhter tu ahcun tuah ko cu to zumhnak cu Pathian bia theihnak in a rami a si ee ka ti ṭawn chom zong a si lo zei ruangah dah Noah nih Ruah vulei cungah voikhat hmanh sur rih lo cu mu. Noah nih ruah timi hi fang khat zong an hmu rih lo. Cu lio ah cun Noah nih Pathian bia theih i ruah ka surter lai ti a zumh khawhnak kha ruah a hmu bal caah a si lo. Pathian bia fiang tein theih caah a si. Hallelujah! Zumhnak cu tuaknak in a ra lo. Pathian bia hngalhnak in a ra ca a rami a si caah a fiang a ti cu. Kan hawipa nih pakhat pa nih zumhnak in thingkung hau ti. Lo va lo va lo va lo va na tha ba tuk cang le thingkung ngan non pakhat kha a hau a za can ceu a hau bak hin e a ba tuk cang le Bible ca nih pei zumhnak in ka sin thla nan cam ahcun Amen nan ti kan leng hna lai ti kha le a hrei tlung a chia le a pawng ah khuk ai mi le thla cam ti Maw Pathian na bia chungah zumhnak in ka sin i thla nan cam ahcun amen nan ti le nan thlacam kan leh hna lai na ti hi thingkung na tlukter khawh ti zong ka zumh na tlukter lai caan na min thiang thangṭhat si ko seh na sinah zumhnak in thla ka cam ti le amen ti le a zong na tlu hlei lo ti Bia thluk hnga lo ti le eh Bible ca pei lungdong lo tein ti kha tin ai bil ṭhan le Bawipa ka lung a dong ngai sang lungdong lo te thla nan cam ahcun ti kha thli na hranter khawh na tlukter khawh ti zong ka zumh zumhnak in na sinah lungdong lo tein thla ka cam ti le amen ti le zong a tluk hlei lo ti zia tluk hnga lo ti le ka eh ka theih cang lam nai tuk a khu kai bil le a rak tlu sual a rak ka lai ter a van tluk sual tik i nen khawh lo ding ti le lam hla tak ai thil ding a van tluk sual tik i nen khawh lo ding khan lam hla nawn pi khin hallelujah Bawipa ka lung a dong hrimhrim zumhnak in thla na cam ahcun kaan leh hna lai na ti na tlukter caan in mithiang thangṭhat si ko seh amen ti la zong na tlu le ti Ti awk thei lo le a hrei tlum an lak le hau ko ne ni. Cam hla kan a thlu te lai ti ka zum pah lo. Pathian nih hau hau hla ka thlukter lai ti a chim tung lo. Zumnak hoi kan ral. Pathian bia theihnak in a cu ka van chimmi te Mary cu ruahchannak te dei ca ka sin a ra i he tiah ka cawnpiak i thla mitthli he moi tam tam ka cawnpiak. Cu ahcun a min chim a ṭha lo i Kawlram lei in evangelist pakhat a ra i thla a vai camter. Thla a vai camter i prophet phun bia a rak phuanmi cu na sual caah Pathian nih dan an tatmi si. Ti si na sual hi rawl ul law na sual hi Pathian sinah i ngaihchih law na dam ko lai tiah kan ram evangelist thla a cam ngaimi kan bochan ngai mi bia rak phuan. A poi taktak mi si cu a ra i zama ka dam ko cang lai, zeicahtiah thla ka cam i rawl ul ul zong si fawn i cu nih cun na sual i phuang law na sual ruangah a si tiah ka ti. A hmaan taktak mi si ti. Zeicahtiah ka ngakchiat lio ah ka pi nih rak ka sik i ka thin a hang i ka pi a sam in ka rak bawh bal i ka vorhlei kut a bulna atu hi tan a haumi hi ka pi ka dawhnak lei si ko rua ti. Cu ruang te ah cun Pathian nih dan a ka tat mi si. Prophet pa chim kha mah tuk ti ka mitthli tla i Mary, na pi sam voi khat na dawh ruangah na pa nih cancer in kan hau siseh law tuan peng thang hi ka kut pahnih bul cang lai ka ti. Zei ruangah kei cu palang in mi lu a rak khuai mi ka si. Palang khua in mi a rak sawh mi hna ka si. Ziah ka kut a bul tung lo. Pathian nih hin kan sual ding rup te hin le kan bul seh law aho hmanh vawlei kan thang lai lo. Zum hlah law na ban kan tan ko lai ye ka ti duh lo. Zarh hnih thla ka cam ta lai ti si. Zarh hnih thla cam hnuah chawkit sizung ah kan va kal ṭhan tikah timi cu counselor nu pakhat sibawi nu kan auh piak i ṭha tein counseling ka tuah i nute nu caah cun ngete pakhat bul man zei tluk in ai dawh lo, na mui nih le ai dawh, na ba van tan ding cu ka siang lo tuk ee. Sibawi nu pak mitthli tla. Zei ruangah dah sibawi ka rak si ka rak duh tuk le ka ngakchiat lio te sibawi si ka duh tuk le zeicahtiah a dam lo mi hna mi sifak dah damter ding hi kai zuam lai ka ti le sibawi ka hong si taktak lai damnak hi keimah ka nei ti. In damter kho ni lo ka hei duh ding aw ṭap ko sibawi nu kan damter kho lo cak ngai thiam nu ti. Sinain nu te bia pakhat te ka chim lai. Na ban ban khat kan tan ruangah hin na nunnak a him hi te ti. Ziah ban cu zong kan in bunh khawh ko cu te. Na ban ban khat tan na sian lo ruangah na nunnak na thih lio cu na si khawh lai te. Chim ciammam ko me me lung ai thleng ve kan tan lai ti si. Kan tan i kan tan ding bakah sibawi nih chimmi cu kan rauh deuh caah a hrik kha a cuap lei ah a thin lei ah a kal le kal lo ti ti lo i a nunnak caah mah kha ko nan tlan ko. Cu ruang bak Canada ah kal kum khat a um i Canada bak ah cancer hrik kha a cuap ah a thin ah rak kar cang caah Canada kum khat na tlawm peng dum i kan thih ta. A thih ni ka ngaihchiat ning le bang thlacamtu pa min bak hi Facebook bak hi tial i i ralring ti bak hi chim bak ka chim ni ngai. Ruahchannak le zumhnak ai khat lo. Zumhnak hi Pathian bia theihnak na ra mi si. Na duh paoh in thlai va cam hna hlah. Na duh paoh zong bia phuang hlah. Pathian dan tak tak na tong ko ti hlah. Kan sual ning rup cio hin dan kan tat seh law aho hmanh vawlei kan nung ti lai lo ti tal zong i fiang hmasa law na kaan a chuak i mi kut a tuarmi vanchiat a tuarmi hmanh khi Pathian na tat ti hna. Pathian kawlnak tal si hna maw ti tal cu chim kawh au ca ai ding tuk rih hi. Kan nih cu dan tat cu chim lo, chiatserh nan hman hi. Chiatserh hna cu a thi tuk cang cu. Zumtu ka hna cu a chuah ding zong si lo. Cucaah kha zumtu hmasa vialte nih zumhnak an deih caah Pathian lung an rak ton i donghnak bik Abraham pakhat te ka chim lai. Abraham nih Pathian lung a ton hi zeidang ruangah si loin a zumh ruangah a si ti. Ka zumh tham lakin Pathian nih Abraham cu a chawnh i. Na fapa ngeihchun te kha raithawinak ah na ka pek lai. Ha, Pathian nih a chawnh ti. Abraham nih a tuak a tuak a tuak le Isak hi Pathian nih a duh a duh ko lai. Duhkum kan thei ti lo nungah ka pek mu mah ka pek ṭhan lai a ti lo. Ka pe timi bia kha a theih. Cu a theih tikah an pahnih te bak in Abraham le Isak kha an kal ṭi. Isak nih zei a ti? Ka pa mei le thing cu kan ken. Khoika dah raithawinak ding tu te um ṭung lo tiah a hal. Abraham nih zei ti? Ka fa, na thinphang hlah. Bawipa tlang ah cun Bawipa nih a khan te ko lai tiah a ti. An kal bak i nithum lam kal bak ah Abraham nih a sinum pahnih hna kha nannih pahnih cu ka hin rak um u law kei le ngakchia pa cu tlang ah Pathian kan bia lai i raithawinak kan va pe lai i kan pek dih tikah nan sinah ke a en kan kan rak kir ṭhan te lai e a ti. Pasal khat a kal pahnih pakhat tha lai te pasal khat a tang lai pakhat lawng a tan ahcun ka rak kir ṭhan te lai ti pung si. Abraham nih zei man kan rak kir ṭhan te lai ti cu zei pahnih ning tein kan rak kir ṭhan te lai ti hi Abraham nih a hngalh cia. Cucu zeitindah a hngalh khawh ti ka chim dingmi si. Caan lo caah zeitindah a hngalh khawh? Zumhnak hawi kan rat. Pathian bia theihnak in Abraham nih zeidah a theih? Isak hi a thi hrimhrim lai lo ti a hngalh cia. Hallelujah! Hallelujah! Hngalh cia cun sian lo ding ma? Cucu ha Laimi thawngṭha chimtu paoh nih Abraham le Isak nan zulhter hna paoh ah nan ṭahter peng hna hi. Kan hawipa na chim thiam taktak camping kan tuah na chim thiam ah Pathian Abraham sian lo fapa te khai la lo na lai thawi tak le a khin kan ti Laimi simi ka chuah kan hei thiam ve sian lo fapa te zawa ai pa chen ve ring lo an pahnih te cu Moria tla lei ah cun chudilin lam cham sa ah cun an kal thai mai a si zat la la ruah kha kha bantuk ka chim paoh kha hong ka chim thiam ti na ha an kal thai an kal dawk zalam tuan hi mitthli dor na chiam ti Bible ca pakhat Hla kan phuah zong han ral pa hau. Isak kha a holh bak lo. Ka pa mei le thing cu kan ken raithawinak tu te khoika dah um cu pakhat te lo bak so holh. Cucu dah holh lai mi hla phuah pawl in nan holh ter cia. Holh phuah si ka thei lo. Na salon rualchan hna dah si so ngai thiam lo. Maw ka pa aw kei cu raithawinak ding caah atu ka nunnak hi hmang lo. Dawtu sunghno ka nu a thi tiah va chim hlah, rawl ei chung pil lo na uai ai hlah ti ti. Cu vialte cu Isak kan holhter cu. Maw ka pa aw kei cu raithawinak ding caah atu ka nunnak hi hmang law dawtu sunghno ka nu a thi tiah hong chim hlah, rawl ei chung pil lo in a uai ai hna. Laimi Bible ca um lo mi kan hei thei. Ka chim ngai ka um mi cu le ka pa mei le thing cu kan ken ti raithawinak tu ta kan ken ṭung lo tiah khan ka pa nih a ka ṭem te lai ti hngal maw? A ka tha te lai ti hngal maw? A hngal lo ahcun ngaihchia ding zong um lo. Amah zong ngaihchia lo. A ka ṭem te lai ti tuak ṭung lo. Voi na kan ken tawn mi lo caah a pa cia voi na kan ken tawn mi tu lo a ti ko cu ta. A pa nih ka fa na thinphang hlah Bawipa tlang ahcun Pati khan na nge chia ma cu ya ba chia la ko me ro tu ke ko fa hai te kun cha pi sa ra ka pian thak he ti la cha a kha lung nau si lung nau a kha ban ta ko kha pian thak sa la Korea zat lan nan zawa khan nan thar te Christian to zo ham la Pathian na kan cho. sinah kan rak kir ṭhan te lai ti ti. Kha zei ruangah dah a ti khawh? Abraham nih Pathian bia a theih. Zei bia te dah a theih ti kha Hebrew dah hlei khat ka rel lai i ti lai. Cang hlei sarih. Ka zulong ti lakin Pathian nih Abraham cu a hneksak tikah a fapa Isak kha raithawinak ah a pekchanhtertu cu zumhnak a si. Pathian nih bia kamhmi cu Abraham kha a si. Sihmanhsehlaw a fapa ngeihchunte pakhat kha raithawinak i pekchanh awkah aa tim kho ko. Pathian nih Abraham cu a rak thawh i tefa na ngeih laimi cu Isak chungchuak hi an si lai a rak ti. Kha Pathian Abraham kha zei a chim? Tefa na ngeih lai cu dai Isak chungchuak an si lai tiah a chim. Zei ruangah Ismael kha Abraham nih Pathian a pek. Ismael hi ka cohlan piak law Abraham ro cotu ah ti law Ismael nih a hrinmi paoh Abraham tefa siseh tiah Pathian a pek lo. Pathian nih Abraham ka duh lo, minung phung men in nan hrinmi cu ka ka co kho lo. Isak kan pek lai i Isak nih a hrinmi paohpaoh Abraham tefa tiah ti an si te lai tiah bia chim caah Abraham nih zei a thei? Isak hi fa hring ta loin a thi hrimhrim lai lo ti a hngalh cia. Hallelujah! A fian a thiang thlarau nih fian a pe seh. Cucu zumhnak kan timi si. Isak thi thai salam zei dah rawk lai? Pathian bia a rawk lai. Abraham nih a fianmi si lai Isak hi a thi thai hrimhrim lai lo tiah hngalh. A hngal ve rih lomi belte cu tu ah ka pek te lai ti cu a hngal cia lo. Cucaah tang rel te Abraham zumh ning ah cun zei ti Isak hi Pathian nih ka pe ti ahcun biakṭheng cungah ka thah lai ka zaw lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun thihnak in a thawhter khawh ko tiah a zumh. A fiang maw chimmi cu? Tu in a thleng te lai ti kha hngal cia lo. A fian bak mi cu zei a thih zongah a tho ṭhan lai. Zei ruangah fa a neih lo ahcun Pathian biakam a rawk lai tiah hngalh tuk caah a sian tuk mi si. Na mai dak bak le a sun ti bak ko cu ta. Cu to Pathian bia kal um ning a si kan ti cu. Kan nih lai mi peknak kong chim lai ko ah Isak kong chim then then. Pathian nih Abraham a sian lo fapa ti a hal. Tu zan ah hin Pathian na sian lo cia mi an hal hei ti but. Na Isak te kha na van thaw lai lo he. Lai mi tho tha sim ka ngai kan i mang chuak ka tlai la chuak. Tu zan cu kan Isak te kha te thaw na si lo. Even muni thil sung kan tuah nak ah zumnak biakam nak kan hawi pa nih chim thiam ma. Tu zan cu kan Isak te cio kha kan chuah si lo. Khom kan kan hawi pa nih sia kan ni Isak kan chuah ve la maw ti la ka fale Isak an um lo. Ka van hlei thang la diu la an sim ti. Peknak kong chimnak tikah hin a tam tuk ah sa sang um. Ka chim fiang ha. Cucu to ha kan mi nih kan pek lo caah Abraham nih cun a thi thai lai lo ti a fian bak caah ka tha zong ah Pathian nih thinak in a thawhter thawng lai ti a fian cianak cu Pathian bia hngalh caah si. Cu bak cun na mai lo a sawh ti bang le Pathian nih Abraham ngakchia cungah fahnak pe hlah. Neihchun fapa te pakhat hmanh pe siang loin na ka um lo i na ka pek sian caah ka nawl zul cu zeitluk in dah na duh ti ka hngalh i ka biakam i zeitluk in na nai fian ti hi ka hngalh cang. Hallelujah! Mah cucu Pathian bia nih zumhnak lawnglawng nih Pathian lung ton khawh a si. Biakam hlun ah a bia in na hmanmi kha Matthai ah tisa na chuak i vailam ah ci thi dang na tho ṭhan i nihin ah thlarau ah kan chung thlarau in kan chung ah nung. Hallelujah! Cu a nungmi Khrih thlarau a nei lomi cu amah ta a si lo. Cu zumhnak lawnglawng cu Pathian lungtonnak si. Ka dihlak sa Bawipa nih thlawng chuah seh.